Sekarang daerahnya udah maju, semuanya pada belajar bahasa. Pak Amir. Apa bahasa Inggris ke kampung-kampung? Pak Amir. Bahasa Inggris ke kampung-kampung. Ini Pak Amir mental lo. Lah iya, Pak Amir nyuruh saya kemari. Mau pengen belajar bahasa Inggris. Loh. Namanya Pak RT udah maju. Lo. Kata Pak Amir, saya lagi, saya lagi. Ayo aja deh, soalnya bahasa bahasa. Pak Amir mentakan lu mari. Dari tadi. Daftar bahasa Inggris. Iya. Ya. Nih Pak RT. Abang kan di sini, Bang. Daftar dong. Daftar bahasa Inggris. Lu gak tahu ya? Kenapa? Kenapa lu? Jangan ikut daftar, jangan. Kenapa? Emak saya mesen. Kenapa pesennya? Yang kasih tahu Pak Amir. Wah, lu ini kacau Pansip nih. Ada apa sih? Kenapa? Jadi orang ini kan buat semuanya, buat umum. Malu doang mau pengen belajar bahasa, emang malu nanti keluar kagak tuh bahasa. Buat Pak Amir, emang buat lu doang. Gimana? Gimana? Tapi jangan deh. Kenapa? Bang ini kasih tahu Pak Amir. Iya. Saya kasih emak, jangan kasih tahu emak. Abang ini jangan kasih tahu Pak Amir. Oh, masalah ini. Begitu masnya datang, Mbak nanti kan kursus tuh. Iya. Pak Amir datang kursus. Mm. Biar daripada berantem, ya nggak? Wah. Iya. Iya. Amprok. Iya. Udah, Mas. Ah, Asif, kan main kecil-kecil si Muhammad. Iya. Belum ngomong. Iya, apa belum ngomong apa-apa? Belum ngomong udah iya. Orang belum ngomong iya. Lo ada apa? Saya kemari mendaftar. Nah, Hah? mendaftar buat Pak Amir. Begitu juga. Iya. Dia kemarin mendaftar. Lah jangan dibilangin, saya mah denger. Ya, pakai dibilangin Daftar gua. bahasa Inggris. Iya. Bahasa Inggris. Nih, yang namanya bahasa Inggris perlu kita pelajari. Siapa tahu Ah. sewaktu-waktu kita bisa keluar. Iya. Satu contoh ya. Hah? Gue sih pengalaman. Iya. Ah, apa sih? Kalau misalnya Hah? bahasa Inggris bilang, Hah? lu terjemahan bahasa Indonesia ya. Iya. Hmm. Bahasa Indonesia. Iya. I love you. Bahasa Inggrisnya apa? Aku cinta padamu. My. Iya. Lu udah belajar, Mas? Belajar. Iya, bagus nih. Belajar baca. Kalau di ruangan tertutup itu banyak asianya. Dengan kata Inggrisnya I, no smoking. Dilarang merokok. Bagus banget lu. Ya, belajar baca. Orang kalau sering belajar nggak ketinggalan, bener Pak RT. Sekarang lu nih, biar dia tapi remen goblokan lu daripada dia. Saya jajal juga. Wah, penting jangan sampai malu nantinya. Jajalnya bahasa apa? Nah, bahasa Inggris juga. Bukan Sunda. Mamat kan udah dua. Iya. Sekarang gua tanya lu. Boleh. I don't know. Nah, dulu saya pernah kali itu saya nggak tahu. Berarti tolol. Iya. Ini tolol. Ah, iya. Ini nggak belajar. Ini bahasa apa ini? Lu nggak mau ke rumah sih. Oh, belajar bahasa Inggris. Rumah dong. Ke rumah dia yang ikut budek bareng-bareng sama dia. Belajar bahasa Inggris kan? Iya. Ya, emang kalau yang Asif kata tadi mah itu emang kagak tahu. Ini dengerin. I love you. Hah? Aku cinta padamu. Lah bener itu. I am smoking. Dilarang merokok. Lah bener. Lah bagus emang bener. I don't know. Nah, Saya kagak tahu. Nah, ini goblok berarti lu nggak tahu. Ini yang goblok apa saya apa Bapak Ansip yang tolol? Gue juga bingung nih yang goblok siapa ini. Tapi bener. Ya, coba Mas. I don't know. Hmm. Saya nggak tahu. Bener. Lah bener. Bener dia. Coba lu yang nyebut nanti gue yang jawab. Bukan itu. Coba. Bahasanya apa tadi? Iya. I don't know. I don't know. Nah, lu tanya gua apa artinya bahasa Indonesia? Tanya sekarang. Apa artinya I don't know? Itu kalau nggak salah, kuring juga ente nyaho. Ya, kalau benar lo jadi mendaftar bahasa Inggris. Iya. Siapanya? Buat siapa? Pak Amir. Pak Amir. Hah? Pak Amir. Pak Amir. Nirin. Lah. Lah Pak Amir jadi Siapa gini. nih? Hah? Sama siapa? Sama Nirin. Amir. Nah, tuh terbalik dah. Nah, dua-duanya nah jungking dah. Nama Pak Amir duluan tadi itu. Tuh Amir ada, Nirin ada. Ya, tapi namanya salah. Ini Nirin yang nyuruh udah Pak Amir. Bukan dia Nirin. Lah iya bener tadi juga Nirin ini mah. Itu Nirin. Bodoh amat ah. Ini kok jadi begitu sih? Yang datang duluan siapa kemarin? Nirin. Itu di atas. Tuh, nih bener Rin. Berarti kita yang salah, Pak RT yang benar. Pak RT, ini saya sebenarnya orang di kampung udah pada ngomong. Apa? Orang di kampung bener-bener salut keadaan di kampung Bengek. Sekarang daerahnya udah maju, semuanya pada belajar bahasa. Pamir. Apa bahasa Inggris ke kampung-kampung? Pamir. Bahasa Inggris ke kampung-kampung. Nanti Pamir mental lo. Lah iya, Pamir nyuruh saya kemari. Mau pengen belajar bahasa Inggris. Namanya Pak RT udah maju. Lo. Kata Pak Amir saya lagi. Ayo aja deh, soalnya bahasa aku. Pak Amir mintakan lu mari. Udah tadi. Daftar bahasa Inggris. Iya. Ya. Besok jam 7 tepat. Putus jantung bisa. Pagi-pagi, pagi-pagi. Hah. Sampai di sini. Udah ngetem. Ngetem sampai sini. Terminal. Jadi kayak ngojek dulu. Udah sampai di sini. Pagi-pagi. Pagi-pagi. Kedoknya apa? Saya datang kemari. Eh, ini apa ini? Kedok. Oh, kayak tukang perembungan ya. Buat peragaannya besok. Nah, nih. Nah, Ini buat siapa? Lo itu buat lo. Oh. Ini kasih Pamir. ambil. Yang dijual, ya. Ya masa saya harus jual ini saja tukang pet-petan. Pamir kasih kuning, kalau pakai yang hitam gak kelihatan nanti semua. Oh, Pak Pamir kasih yang kuning. Kalau yang hitam nanti Pamir hitam, makin hitam hilang lagi. Waduh. Iya deh, Pak Sip. Ya. Pak RT, kalau begitu besok jam 7 saya datang kemari. Ya. Jangan lupa tolong dibilangin warga yang lain tepat waktunya jam 7 ya. Oh, emang banyak yang belajar? Wah, jangan ditanya. Iya, terima kasih Pak RT. Biarpun pembantu, Iya. mengenai persoalan pelajaran mah harus kita iniin. Biarpun saya pembantu, siapa tahu nanti Pamir orang Inggris ke kampung-kampung. Nah. Bisa ngomong saya. Ya, kalau ada, coba kalau umpamanya sekarang dari luar negeri banyak kuris. Kuris. Turis. Kalau ngomong kalau nggak bisa jangan bukan kuris, turis. Ih, dari luar negeri datang ke Indonesia. Depannya T, turis. Iya. Turis. Ya. Apa? Turis. Ya. Siap, Pak. Teh. Siang. Siang buat teh. Buat teh siang. Wah. Mbak knalpot. Ini ono rusak. Yang motor kalau keras udah narik kagak bisa katanya itu. Hah? Lubangnya kecil. Knalpot siapa ya ini? Palura putus. Nemu di mana? Palura. Palura punya, kata disuruh ini disuruh rojok-rojok katanya dikeluarin anunya nggak keluar. Tuh, katanya tuh. Nih, mana nyampe ke muka nih liatin nih. Ini knalpot. Kayak yang tempo hari belas ini knalpot pelurah nih. Lah emang juga punya pelura saya bilang. Iya. Pelura punya ini. Kelihatannya ini kayak knalpot. Mintanya kemahalan 60. Hah? Mintanya 60, bengkel. Itu lu ngapain itu? Buset deh. Disuruh elas sama Pak Lurah, ini coplok. Bengkel mintanya 60. Barunya. Belas berapa duit? Mintanya 60. Ya nggak mau lah 3.000 mah. Ya emang kagak. Sekarang emang luar targetnya yang murah. Makanya dia mintanya 60, saya nggak berani. Tanya Pak Lurah dulu. Nah, akhirnya dia maunya berapa duit? 60. Lu tawar. Ya bagaimana awalnya saya bilang, ntar aja Pak, saya tanya Pak Lurah dulu. Gitu. Kata siapa? Ya kata saya, mama mau tukang bengkel. Pak Lurah, ngomong gitu. Pak Lurah mah nggak ketemu di kelurahan. Baru bolak bengkel itu motornya. Eh, Lurah? Pak Lurah diam di kelurahan. Lu belum bosan nyeksa gua lo. Orang kata Pak Lurah, ini punya Pak Lurah, bengkel mintanya 60, saya nggak berani. Mintanya berapa duit bengkel? 60. 6. 10. 6.000. Hah? No ada nol ya, Pak? Lah, ada 60. Nih. Nih. Hah? Nih. Ngapa? Mali! Ya Pak. Apaan sih lu, bukan lu nggak nyautin pisan lu? Nyaut. Ini saya nyaut. Lu kenal nggak yang namanya si ini? Tuh yang penyanyi. Siapa? Yang namanya siapa? Penyanyi dangdut banyak. Nah, lu kenal? Nggak ketemu emang lu? Lah ketemu siapa orang kenal namanya belum tahu. Apa Camelia Malik? Apa Elvi Sukaesih? Rita Sugiarto? Banyak siapa yang maksud Pak RT? Namanya? Yang Pak RT mau tuju siapa? Yang isinya mana lu emang? Lah nanyanya yang mana? Bilanginnya. Itu yang ini yang penyanyi tuh yang gua sih udah sering lihat mah, cuman gua belum pernah ngobrol-ngobrol. Namanya Cici. Oh. Ini.